Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Bible voikhat siarnak, Samuel uk khatnak a tumpi 16 a fate 1, 6 in 7, 10 in 13 tiang. Bawipa in Samuel hnenah, "Ziangtik tiang so Saul hrangah na riah a siat ding? Israel siangpahrang na sinak in ka hnong zo a si. Curuangah Olive siti malte in la awla keng aw. Bethlehem khua ah Jesse an timi pa hnenah ka lo thlah ding. Ziangahtile a fapa pawl lakin pakhat cu siangpahrang dingah ka hril zo a si," tiah a ti. An ra thlen tikah Jesse ih fapa Eliab cu Samuel in a hmuh tikah a thinlung tein, "Bawipa ih hmai ih a dingmi a fapa hi Pathian hrilmi a si rori ding," tiah a ruat. Asinain Bawipa in a hnenah, "Hi pa hi mi sang zet le mi piang zet si hmansehla zoh duh hlah. Amah cu ka hnon zomi a si. Ziangahtile milai zoh dan in kei Bawipa cun ka zoh lo. Milai cun a lenglam thil nan zoh, kei cun an thinlung ka zoh a si," tiah a ti. Cutin Jesse cun a fapa pasarih pawl cu Samuel ih hmaiah a rak hruai ṭheh nain Samuel in, "Pakhat hman Bawipa ih hrilmi a si lo," tiah a ti. Cuih hnuah Samuel in, "Fapa dang na nei nawn lo maw?" tiah a sut. Jesse in, "A nauta bik pa a um lai nain hramlak ah tuu a khal," tiah a ti. Cutikah Samuel in, "Amah cu ko awla ra seh. A rat hlan lo Bawipa ih hnenah thawinak ka pe hrih lo ding," tiah a ti. Curuangah Jesse in a ko. David cu mi piang zet, mi harhdam zet tlangval note a si ih a mitmen tla cu a ṭha ngaingai. Bawipa in Samuel hnenah, "Ka hrilmi cu amah a si, hriak cu law," tiah a ti. Samuel cun Olive hriak a lak ih a unau pawl lakih hmaiah cun David cu hriak a culh. Cule Bawipa ih Thlarau cu a culh ni ihsi thawkin David hnenah nasa zetin a thleng. Pathian ṭongkam a si. Baibal veihnih siarnak, Efesa tumpi 5 a fate 8 in 14 tiang. Hlan ahcun nanmah hi khuathim sungah nan rak nung, asinain Bawipa ih minung nan si zo ruangah atu cu tleunak sungah nan um. Curuangah tleunak ih minung bangin nung uh, ziangahtile ṭhatnak phunkip, dingnak a phunphun le thudik a phunphun a suaktertu cu tleunak a si. Bawipa ih lungawinak kha hawl uh. Milai ih tuah ṭheumi santlai lo thil le khuathim sung thil pawl cu a dai in dai hlah uh. Cubangtuk thil pawl cu tleunak ah thlenpi sawn uh. Thim sungah a thupte ih tuahmi thil pawl cu ningzakza an si. A ṭong hman ṭong ngam ding an si lo. Cule ziang hmuahhmuah cu tleunak ih thlenpi an si tikah an si dan taktak cu a lang ṭheh ding. Ziangahtile ziang hmuahhmuah fiangte ih langtermi cu tleunak ah a cang a si. Curuangah a itmi pawl, ṭhang thlang uhla thihnak ihsin tho thlang uh. Cutiin nan parah Khrih cu a tleu ding, tiah an tinak cu a si. Pathian ṭongkam a si. Duhdawtmi nu le pa, pi le pu pawl, hi bangin tlang liam lam a panmi pawl. Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. RVA a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, leitlun ṭihphannak le beidonnak boruak ih nenmi lak ih um nan um pang khal a si le, himi a rak ngaitu nan zate parah hi kan Bawipa ih pekmi hnangam daihnak hi a takin le a thar in thleng hram seh tiah hmaisabik ah thlaza ka run lo camsak hai a si. Vua tikcu caan ih zarhpi voilinak kan thleng cuahco thlang a si. Himi vua tikcu sung zarhpi pilinak hi Pawlpi in Laetare Sunday tiah hmin a rak pekmi a si. A san cu vua tikcu sung ulhnak le supnak thawn caan kan hman rero lai fangah tucun thawhsal caan sunglawi kan nai thlang tiin thawhsal puaipi rimhmui ruangih lungawinak thawn khat dingah Pawlpi ih in sawm duhmi hi a si. Asinain tuiṭum ih leitlun boruak kan zoh tikah hmun tampi ah tuisi thawkin misenpi thawn hmanmi puai hmuahhmuah kham a si ih, ram hrekkhat ahcun public mass timi mipi thawn tuahmi misa raithawinak khal hi kham ṭheh hi a si. Curuangah tuikum kan thawhsal puaipi cu kum dang vek cun hlunghlai zet ih kan hman thei lo ding cu theih cia a si. Cuti asile thawhsal rimhmui ruangih lungawi caan a simi tuini vekah teh ziangtinso kan lung a awi thei ding ti ih beidong tla kan um ko ding. Tuvek caan te ih thazaang lak khawm ding ih ka run lo sawm duhmi cu kum dang ahcun thawhsal puai kan tuah tikah kan Bawipa in a thawhsalnak thawng ih in ngahsakmi luatnak ruangih lungawi thiam sawn loin a puai zawh fang le sungkhat unau rualpi pawl thawn nom kan cennak ruang men fang ih lungawi men tla kan um thei men. Asinain tuikum ahcun a lenglam ih nomnak hnakin sunglam ih nomnak taktak hawlnak ding caan ṭha a si thlang ti ih zawng sawn ih lungawinak hawl thiamtu si ding hi ka run lo sawm duh a si. Tuini a voikhatnak ih kan siarmi Samuel uk khatnak bung 16 sung khalah Pathian in Samuel hnenih David hnen hriakculh ding a fial tikah a pa Jesse nih a va hmeh ih a u hmel mawi, hmel ṭha tivek a van hmuh tikah Pathian in ziang a ti? Kei cun minung hmuihmel ka zoh lo, an thinlung ka zoh sawn a rak ti. Tuikum thawhsal puai kan nomnak hi lenglam nomnak hi hmuh theih nomnak men si loin sunglam sawn ih a tak ih nomnak kan cen theinak ding caan ṭha tiin ruat in lungawinak thawn hman thei khal hi zuam cio ding ka run lo sawm duh a si. Tuini Gospel Thuthang ṭha ih kan siarmi John bung 9 cang 1 ihsin 41 sungah kan Bawipa in leilung ih tleunak a si zia cu a suah ihsin khua a hmu thei lomi mitcawpa a damternak thawngin a rak langter. Himi mitcawpa a damternak thu ah ruah ding tampi a um. Thupi deuh ih a rak teltu character kan timi pawl kan zoh tikah Jesuh Khrih le mitcawpa, Farasi pawl le mitcawpa ih nu le pa tiin kan hmu thei. Kan Bawipa in hi mitcawpa a damter tikah mitcawpa ih bomnak a dil ruangah a si lo, amah tein amai palung ih a damtermi a si. A dungthluntu pawl hnenih kan Bawipa ih ṭongmi kan zoh tikah hi pa a suah ihsin a mit a cawtnak hi a nu le pa sualnak ruang khalah a si lo, amai sualnak ruang khalah a si lo, Pathian kutcak a langnak ding sawn ah a si, tiah a rak ti. Curuangah tuiṭum ih hitivek ih kan leitlun boruak ah hi mitcawpa vekin beidonnak, ziangtik hmanah khua hmu thei lo ding khop ih beidonnak thawn ruahsannak um lo ih khua a satu khal in khuavannak timi tleunak a simi Jesuh Khrih ih a rak pek vekin tuiṭum ih hi kan boruak thim khuazing ih in nennak lak khalah hi kan luatnak taktak in pe theitu cu Jesuh Khrih lawng a si. Jesuh Khrih kan pan ih Jesuh Khrih sungih kan hmuhmi nomnak lawngin hi tleunak sungah in hruai thei ding ti kha hi thazaang laknak dingah a ṭha zetmi Thuthang ṭha a si tuini ta. Curuangah hi pa a damternak hi kan Bawipa in amah hrang lawng ih a tumtahmi si lo. Hi pa a damternak thawngin a nu le pa khal siseh, misenpi khal siseh, amah zumnak ih hruai a duhmi hi a si. Tleunak a simi amah hnen ih an ra thlen ding ih hruai a duhmi hi a si. Cuti a si ruangah John in hi kan Bawipa ih tuahmi mangbangza pawl hi a rak ngan tikah miracle timi, mangbangza timi ṭongfang hmang loin sign timi khihhmuhnak tiin a rak hmang sawn a si. Kan Bawipa in mitcaw a damter hi, a mit hung vang sal ih khuatleu hmuh thei ding lawng si loin nunnak ih tleunak taktak a simi kan Bawipa a hmuh fiang ngah ih zumnak ih a thlen ngah ding ih kan Bawipa ih a rak duhsakmi a si. Asinain cuih tleunak sung ih thleng taktak ding cun harsatnak khal a rak tong ve. Sinakok ihsi dawi tiang a rak tong a si. Cumi ti ih dawi hloh a si hnuah kan Bawipa a rak tong ngah, a rak hmu fiang ih zumnak famkim khal a rak co ngah. Khatlei lam ih kan vun zoh tikah a nu le pa cun an fapa ziangtin khua a hmu sal ti an thei ṭengṭeng ko nain sinakok ihsi dawi ding ṭih ah thudik an pom ngam lo. Cutikah tleunak sung khalah thleng thei loin an fapa rori hmangin Pathian in rundamnak lam hruai a duh hmanah a cuih rundamnak hi annih in an rak hrial a si. Farasi pawl kan zoh tikah hi pa a dam sal hi minung ih tuah theihmi thil a si lo zia hi an thei ṭengṭeng ve ko nain ka si tawp ti ih an ruah awknak, hngalnak le Jesuh Khrih an mitkemnak ruangah thudik pom thei loin kan Bawipa an rak iai ih tleunak sung khalah an rak thleng thei ta riai lo. Zumtu nu le pa u le nau pawl, hi thil umtu dan kan zoh tikah thudik thlun cu tleunak sung thlennak a si ti le thudik iai cu kan Bawipa hrial thawn a bang aw timi thu hi fiang zetin in khih hmuh zia hi a lang. Farasi pawl cun puarthaunak le huatnak ruangah thudik an iai. Mitcawpa hi nu le pa cun minung hmaisong ruangah thudik an hrial, thudik dung an tun. Asinain mitcawpa cun sinakok ih dawisuak ding khal ṭih loin thudik a pom ih cuih thudik a thlun tikah tleunak taktak le thutak a simi kan Bawipa a rak tong ngah ih a zumnak khal a hngetkhoh sinsin ih famkimnak ah a rak thleng. Zumtu nu le pa u le nau pawl, nitin kan nun ah minung hmaisong ruangah thudik dungtun tla kan rak um ṭheu ko lo maw? Asilole kan hngalnak le mi kan huatnak ruangah thudik thei thei lo le thudik zingzoi duh lo khal kan um ṭheu ko lo maw? Cuti mi kan huat le hngalnak thawn kan um tikah ziangtik hmanah hi thudik kan thei thei lo, thudik khal kan zingzoi paih lo kan hngalnak ruangah. Cutikah luatnak taktak khal kan hmu thei lo, kan kiang le kan kap khalah hi nomnak hi kan thlengter thei lo, huatnak thawn kan khat ṭheu. Kan Laitlang kan zoh sinsin ah kawhhran huat ih huat ruangah thudik zingzoi duh lo tla tampi kan um. Cuti si lo le minung huat ruangah hi thudik tlansan tla tampi kan um ve tla. Hihi kan hrangah sunnak lamah in thlenpi sawn a si. Tleunak kan tlansan cun thimnak ah kan thleng sal ding a si mai. Tleunak ih kan feh ih cuih thudik lam kan zoi vivo lawngah luatnak taktak hi hmu thei ding kan si. Cucu Johan bung 8 cang 32 sun kan Bawipa amah a rori ih in simmi khal a si. Thudik zingzoi ih cuih thudik lam pom ngahnak thawn in tleunak a hmu ngahtu le tleunak sung a thleng ngahtu si hi nitin kan nun ah zuam cio uh si timi sawmnak thawn ka run bang ta ding. A ngaitu nan zate parah Pathian ih a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.